Ināianei e te iwi, kei te whakawhiti atu tātou ki a Jasmine Pearson me ngā mokamoka o te wā e ahu mai ana i te Whare Pāremata. Jasmine. Kia ora Scotty. Ahakoa ngā taumahatanga o te wā, e kurupākara tonu ana ngā hōro o te Whare Pāremata mō ngā kaitorangapū Māori, ara ko Phil Goff te aronga i te rā nei, i a ia e hurapa katoa te tū o tōna pāti mō te mema motuhake a Hone Harawira. E rua kē ngā take hei tā Phil Goff, ka kore a Reipa mō te mahi tahi me Hone Harawira. Because he's both unreliable as a partner and that's more than clear from his dealings with the Māori Party. Te take tuarua. He has adopted extreme positions that would never have a place within the Labour caucus, such as declaring all of the coastline to be under Māori ownership. Heoi, i tērā wiki nā Reipa kē te wā kōrero i tuku ki te mema motuhake kia taea e ia te whakahē ki te pire takutai moana. I tēnei wiki kua huri te tai, nā kei te mimiti haere ngā huarahi mō Hone Harawira. Ko wai tēnei tangata? Anga kuare te kōrero o te tangata e kōrero ana i, i te noho taiapa. Hihi ana kia pēnei, kia pērā. Hara tērā te kōrero o te rangatira. Heoi, ko tā Reipa kai mai rānō he whakataruna i te tirohanga Māori, kai wareware ngā kōrero a te kaiārahi o mua mō te mahi tahi me tētahi pāti kaupapa Māori. They would be the last cab off the rank because I've got other options. Te, tērā te mahi a ngā rangatira o Reipa mai rānō. I te wā e tāhae ai rātou i te takutai moana, e kore rātou e whakaae kia kōrero atu ki ngā mema Māori. Mēnā ka whai mana tētahi kaupapa pāti Māori ki raro i a Hone Harawira, ka kite. Koinā hoki te ohorere i te rā nei, ā, te āhua nei, ā, me pēnei te kōrero mō Reipa i tēnei wā, kāore te ringa matau e kōrero ana ki te ringa māui. I te ohorere ngā mema Māori, ā, mō te tū a Phil Goff i te rā nei, engari, ā, i te whakapā atu ki a Shane Jones, ā, i te noho wahangū ia, ā, mō taua kaupapa. Heoi, tua atu i ērā tōrangapū, ā, kua tīmata hoki te kōmihana, ā, i, ki te arotake i te rū nui i Ōtautahi, ā, ki te kite he aha te take i hora pērā ai, ā, ērā, ērā whare pērā i te whare pākihi o CTV. Nā, he maha hoki ngā pātai kāre anō, ā, kia whakautu, ā, me te mea kai te puta hoki ngā āwangawanga a ētahi o ngā tāwāhi, ā, mō ā rātou uri i mate i roto i aua whare, ā, kua tono rātou mō ētahi āwhina pūtea, engari kua kī kē mai te Pirimia, ā, e kore a Aotearoa mō tērā. Ā, tua atu i tērā, ā, ka haere tonu tērā hei ngā wiki, ā, marama e ono, ā, ka puta mai, ā, te pūrongo mō tērā. Tēnā rawa atu koe Jasmine, ngā mihi ki a koe mō ēnā whakamārama.